Hayi. Wacha wewe. Wacha kanza. Wacha na ngoma chosi. Ya. Skasi yo. Ngoskasi. Ngiyozifihle phi phone. Ngoskasi. Lo fini business call mfowethu. Business call. Hawe la bra. Ndo. Azona mfethu ungathi uswami yabo. Ya. Mfethu ndibani nemezinzayo la mfethu. Uthi ngicela nini uzotsho la wemfethu. Mfethu. Andiyazi. Jonga ngayize engathi ngusingabela barongo. Unini isibuzwa ngalena mfethu. Bani bathini mfethu. Njengena ngqondo nje. Uqinelana nokoko mfethu. Ugcinela ntoni njani? Besengqolweni. Yabo. Depression uqinala nezinto. Mfethu. Ayonto yakho le. Khuphe le nto kuwe mfethu. Tawathi na xela ngokwamba kwenzile inqalo ngokwami. Sibala ngicela ngo. Dala ngoku sithi. Sibala wayo. Dala mfethu. Kuzokushengeka ngokungathi singabantu abathile okwenza into necaleni. Ya. Ngapha ngixolela Thosi manje. Ya. Ngixolela. Hayi kunqaba mfowethu jikele mfowethu. Ngiqabule. Ngangona mfowethu. Thosi wami. Soma. Ngicela bo. Umringela Thosi wa. Ini wari abonakala ba YouTube ayito Singabe na wari kaloku. yabonakala abonakala kakhulu yena bolethe inqayile ibe efana neyami wena Celela. sozibe ndimi man Hayi go. sozibe ndimi uthini fana tata ukuvuyisile sozoba ndimi uzoba ndimi boy kube ndimi ji iyangicelela ba Man sokumfake man. faka ndongo Uzemplite man. lite unokwazi plita Emanganifake man. mali yafana tata uthini uthi yafana tata ukuvuyisile wena jo boy kodwa inzima apho ngibalele lana le nilapho kwenhlizweni nje khuphe yonke sizoyikitheri yakho babe kahle ngibani bendakufuna straight ngoba uzulisa apha uhluluka apha yenzilwende yapha khuphe yonke lapho ngongeliwe boy khuphe boy xelele cha wena uzulisa intwende Ngine kwosi inhlizweni futhi yonke ngashiyi nix ngabe ibharo ke apha kwathi imfuze ngafuna tata kuvuyisile no thomthamo uvuma nje hayi uthini ngifuzanga boy chacho nje kamnandi kamnqamini ngoyiki ngoyiki yabo uvengevalo apha mamele amamele futhi. ntwana suka ngishushu libashushu labe Ngafanelanga latho. yes hayi easy boy lo boy khuphe cha wena pheke ngezele nje kamnandi kahle boy kahle Ngithathile. thathile ngixelele kuhambe njani Ngixolela. ngixelele ngiyabamba Ana unengixelele ba uhamba njani ku? nawe thini hayi ngibani abangixelele wena abantu ndaba njani hayi ayakupapa setina hap zino zaki boskata ayesibangweni ayakuyalwa yo esibangweni ke mani mfo ndiyakhangela apha umuntu uthongulizwa umama uthongulizwa You are the police. tu police efeni ndiyathemba ungixelela ubhanga apha ndi-serious nento yoba ndikhangela umntu apha You are the lo mntu uyayaziwa apha but kutheni ungasomazi wena No, the police are the master. hlala apho na Umehlala ngapha. okay ndibulela if ever ke le nto ithethayo ubucoki ngaba sentweni ndiyahamba esibangweni ayesibangweni esibangweni ayesibangweni esibangweni ayesibangweni Umbona ungeza umhlophe imali ebusweni umfutshane Ngazi ngithola izolo tho. okay ngositho Angithola khona nje ngithethe nawe. Nalo ngithola. Sala ngibona malapha lestrato khona nje leflethe nawe. thatha lo Manchu. Nje manje sakude manchu. Tana. hayi sana
Nkosi grand. Yo. Nanintala bana. Man, babezela la uyimi. Beka phansi man. Chonga makekania man yabethwa noko ka ngandiyocela Mangwelo. Itha lo mntu endoda gqisithe efowunini kaloku andikulinde lapha. Yazi man. Awukhona. But basawuthembana. Iye ngilize ba right but kubhetere bandifumene lenja le. Bona la mageba lo uzakugcwala ngathi. Basiqhuba hlobo sebandikhethi saphambili mashiti. Saphambili bukala. Bana man umsindo man. This job. Sizele man, sizele kaloku. Job machine. Basishina apha lenja le. Basisha apha lenja. Sambili. Hey, ndona kefuzela ngakho ndibone echonga wekabrother wakho phana ibethwa ngezinye intwana. Ipakanye lapha ezantsi. Hey, ayiwani made uyayazi lona. Yho ndiyazi but zambetha pha ngongoku. Hey, azimbi ke nje. Afuna into yomxolela. Hey, ayagyalwa. Pop up, set in a hop, Zino Zaki Boskata. Ayak yalo up, ayak pop up.